bahkan yuk tak kelas bro. Tadi udah pernah tuh. Besar mas bro. Yuk tak kelas bro. Yuk tak lagi mas bro. Yuk tak mas bro. Besar mas bro. Besar mas bro. Yuk yuk babon lagi mas bro. Nyangkut tak? Assalamualaikum mas bro, pak bro, dan sahabat-sahabat mancing. Selamat pagi. Balik lagi berjumpa bersama saya di channel Hobi Mancing. Oke mas bro, dalam kesempatan pagi ini saya akan memancing lagi ya. Dan saya memancing ikan baung mas bro, karena di sini semalam hujan lebat ya. Jadi kita mancing ikan baung mas bro. Dan untuk spotnya ini ya, spot sungai kecil ya. Biasanya sih kalau habis hujan ini ngamuk mas bro. Ini sungai di Sawitan bro. Iya, jadi lihat ya untuk spotnya ini. Dan kali ini saya berdua mas bro. Saya bersama kawan saya Dahyono, tapi dia udah ke atas ya. Kita mencah-mencah cari spot masing-masing ya. Dan untuk umpannya masih seperti biasanya mas, masih memakai umpan kucur karena sudah menjadi umpan andalan ya kalau buat mancing ikan baung ya. Mudah-mudahan lah banyak strike ya, dan yang besar-besar biar ngamuk. Oke lah mas bro, lanjut ya, nggak usah menunggu lama-lama, jadi langsung saja kita hajar dan semoga dapat yang besar-besar. Oke bro, lanjut. Bismillah. Ngamuk mas bro. Mantap jiwa. Nggak pakai lama mas bro kalau mancing baung sehabis hujan ya. Sangat cepat mas bro. Iya. Jos gandos. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Yuk mas bro. Oke, besar lagi mas bro. Kita pindah-pindah mas bro, soalnya cari yang cepat makan ya. Ini pindah ke sini nggak pakai lama dimakan mas bro. Mantap ya nih. Kekok. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Aduh, jangkrik. Pedot lah. Wes ono. Soalnya aku teh. Mau tak tinggal kencing aku. Malah dibahan jomplang.
Ya, sini angkat dikit. Angkat dikit. Kena. Wah, bokongnya berat. Berat. Bokong berat. Gila Mas Bro. Sampai jomplang Mas Bro. Untung masih nyangkut di sini loh, kalau nggak nyangkut di cagaannya ya nyemplung. Edan kalau ini. Hah? Mas benar. Ini. Itu loh kelihatan ada kan? Nah, itu dah. Ini kuning. Ada tadi masih lawan. Biar dia udah nggak takut ya, pasirnya sudah. Oh, kena. Oh, kena. Tadi udah tenang deh. Besar Mas Bro. Mantap. Babon Mas Bro. Pantesan Mas Bro mau dibawa nyemplung ya. Babon Mas Bro. Dan ini Mas ya. Orang mau ditinggal kencing Mas Bro. Mau dibawa nyemplung ya ini ya. Jongkanya. Ternyata babon. Mantap Jawa. Oke, kita lanjut Mas. Kita bungkus dulu ya. Yuk, trek Mas Bro. Oke. Abang kekok lagi Mas. Gak kecil ya, tapi kita angkut saja Mas, karena ini sudah enak ini dimasak ya. Jadi kita angkut Mas. Oke, kita lanjut lagi Mas. Aduh, yuk, aduh gak kena Red. Aduh. Gak kena Mas Bro. Sampai melengkung-lengkung nih. Baik Mas Bro. Besar Mas Bro. Besar Mas Bro. Uyuh. Babon lagi Mas Bro. Nyangkut Kak, nyangkut. Babon. Mantap Jawa. Babon lagi Mas Bro. Ini ya. Kalau sungai kecil udah babon ini Mas Bro. Ini ya. Terus gandos pokoknya. Mantap Jawa. Oke, kita lanjut lagi Mas Bro. Kita bungkus dulu ya. Babon gabusnya. Kok gabus? Baung Mas Bro. Iya, kok bisanya bilang gabus?
lagi mas bro. Yuk. Kabur lagi. Oke, besar lagi mas bro. Mantap emang mas bro. Iya, baung kekok mas bro. Jos gandos. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Telak mas bro. Iya, sampai ditelan mas bro. Tuh, mantap Jawa. Oke, strike mas bro. Mantap jiwa. Oke. Nah, baung kekok lagi. Jos gandot. Aduh. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Strike lagi mas bro. Yuk. Mantap Jawa. Strike lagi mas bro. Baung kekok lagi mas bro. Panen mas bro. Oke, kita lanjut lagi mas bro. Yuh. Balik aja kan? Ayo. Aduh, nyangkut kena. Oke mas bro, sepertinya sekian dulu untuk video mancing hari ini. Karena ini udah siang bro. Jadi ini mau pamit pulang bro. Ya semoga terhibur mas bro dengan konten-konten dari saya ya. Tapi memang mantap mas bro. Sangat cepat ya kalau mancing ikan baung sehabis hujan lebat. Cepat makan bro, cepat dapat banyak pokoknya. Mantap lah pokoknya. Ini sungai juga masih kasar bro. Jos gandos pokoknya. Tapi ini karena udah siang mas bro, jadi mau pamit pulang. Dan untuk hasil mancingnya ini mas bro. Mantap jiwa. Panen mas bro. Iya. Sebentar aja nih. Cuma sebentar sih mas bro. Tapi emang pindah-pindah ya mancingnya. Cari yang cepat makan mas bro. Tapi yang satu ini mas bro, sayangnya mas bro, nggak kerekam mas bro. Kawan yang dapat ya. Agak sebelah. Karena apa kencang mas bro mancingnya. Jadi nggak kerekam ya. Padahal mantap betul. Tuh. Mantap Jawa pokoknya mas. Panen baung sehabis hujan lebat ya. Cocok. Jos gandos. Oke lah mas bro, lanjut ya. Saya pamit pulang dulu. Dan sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Good.